scola? Eh? Cosa? Gianluca? Che Gianluca? Via, via. Comunque da B el mio è da B. Questo non è, è rossa, è rossa quella de Leonardi. Dio porco! Dio porco! Ma le leggerà? No.